Chang·sate rimchaksotai gitalgipa video-na, ripengrang da·alde anga na·simangna ian cheke competition ba jakkoimara iakon chang·sate ra·bataienga. Ian na·simang chekechi na·tok rim·susana ba kutsusana gisiko nanggiparangna ian namgipa kobor. Maina inode iano prize-rangko dal·dale donsoengaha aro entry fees-ba nama. Dakemina da·o an·ching biaprangko aro entry fees-rangko niangskana, prize-rangko niangskana. Ian biapde Gnokgre Mendi to Krishnai Road. Ian date-de ong·enga, tarikde ong·enga, 8 ja 10 2024. Ian October jani 8 tariko, time-de 11 bajioni 12 bajiona, ian 11 pring aro 12, salni 12 bajiona ne, kantasa ong·enga. Dakemina ripengrang ian entry fees-de 1500-san ong·aigen. First prize-de ian 2 lakh, second prize 1 lakh, third prize 50,000, fourth prize 20,000. Consolation prize-rangba iano nampretemingna on·aha. Consolation group A-na 10,000 dake sak 10-na donga. Aro group B-na 7,000, 7,000 iano sak 20-na donga ne. Dake jemangan na·simang cheke kitna re·bagen, nina gita re·bagen, uamangnaba namgipa iano lucky draw-ko donsoenga. Lucky draw ong·a ticket gittam 30, indakemingna iachi first prize 5,000, second prize 3,000, third prize 2,000. Dake screen-o na·simang contact number-ko nikenga, ia contact number-rango na·simang taldape, maikoba taldape, ma·sina sikenchim ong·ode, iano contact ka·ebo, aro na·simang call ka·e sing·ataibo ne ripengrang. Dake anga na·tok watani video-rangko ja·mano mesokatgen, aro ramarangko bang·a ja·mano mesokatgen, na·simang niksona gita man·aigen, da·o changgipin video-no na·simang sengsoaibo ripengrang. Dake ian kan·dikgipa video-ko aro na·simangna namgipa koborko ra·bae da·alni video-ko iano dontongatenga. Dake nisoenggipa sakantiko mitelan baksa ia video-ko matchotatenga. Dake sakantiko mitelemingna bon·atenga, mitela.